I want my eyes to see this fatality that is about to smash even the house of God.
Shiyala magugu. Because of their professions without corruption. I'm the son. Now for parliament, I fear no man. I'm PG Madikiza. I respect and honor my president, but I don't fear him more than my God. Nichoke yangu yalo inganise esibokweni ngimatholele. Akuthotshelwa nobangubani kuba isemakhonyeni. Ayithi indawo yamagunya mase wasathana sithobele desithobele umbuso wesathana. Not my God. Not my God. Not my God. I can't bow to Antichrist. I can't bow to Illuminati. Imali zomzansi Afrika zijobekile. Uba ngaba ayiyomali yokuthwala, because intwalo inegazi. Yonke indoda ethweleyo emepulpit iyayazi inyaniso. Noma ingabalahlekisa in millions and billions, isazaphendula ngabantu bakaThixo ebalahlekisileyo. Kuba kutyeni okunentwalo unegazi hayi likaYesu enabantu abuhlambukaka. Abanye akunagazi nabantu kodwa ukubila kwabantu ngamaqhwiga corruption. How many are safe in South Africa with tendering system? Impilo abazalwane bangena ku-tendering system esi-satanic and corruption bemkathixo. Sidla imali zeshumi ze-corruption, imali zokusela apha ecaweni nalapha kule. That's why now imani kalibulele isikelele phela corruption spirit. Abanye sister uma emzansi imisebenzi ayikho bayangqengqiswa babi ku higher post bazonikela ecaweni. Sidla imali yombulo eMzansi Afrika, sityele ngokuhleka ezinkosini zethu. Challenge umzalwane enikela nge-system kukhanya system kanti waqalwe ebhedini before aqeshwe eMzansi Afrika. uThixo uliflathele elilizwe ukhutshwe o-Antichrist aphoqa. Noma politicians zingadonyanya, no one can stand before my God. We are all created by inyaniso yakho. I was a lecturer. I stopped everything. I stopped almost everything to preach the truth of Jesus Christ of Nazareth, the Son of God, before I die. I've done that. Okay. If He spares my soul to be for the reason of the fulfillment of His prophecy. If you can clean up, every prophet sindibulaliza ngusathana ningakhodi kuba intwelekelo Madikiza siziprofeto endisibethelwa ngusathana akandifuni ndiphila akandifuni
elimaterialistic ayiphumi kumlonto, iphuma kuThixo. NjengoJeremiya wayefuna ukulungisa, wamquluba, wamfaka edakeni. Ndiyambonga uThixo, if I'm Jeremiah of this season, He will spare my soul, He will spare my spirit, till all what God has sent me to tell you is over. Close your eyes. Moyingcwele kwanele for tonight. Thixo wam, le imessage ayo yenyama negazi, yebukungane bakho onendlebe zokuva nozoyiva. Thixo lento intshumayelo. Thixo wam, ukuzondelela indlu yakho kundidlile kanye. Ukuzondelela indlu yakho kundidlile kanye. Thixo, igama lakho malingonyeliswa ngegama lakho, ngoba bakholwayo bangathuma umuntu Thixo ozwe esihogweni ngenxa yesiphoso, ngenxa yamatyala, ngenxa ye-weaknesses zikagcobani, PG Madikiza. Abathixo abathe balapha, khawubatyhilele more about your plan ngekingdom, about your plan nge-unity of the body of Christ. Thandazani nebulele uThixo. Pray for yourselves.